Республика Пуҫлӑхӗ тунтикунсерен ирттерекен ларӑва та ҫак синкерлӗ пулӑма сӳтсе явнинчен пуҫларӗ. Пушар сӑлтавӗсене тата асӑрханмалли майсене тепӗр хутчен тишкерчӗҫ. Кӑҫал 161 пушар тухрӗ. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑтра 130 пушар анчах пулса. Шел пулин те, вот паянхи куна 33 ҫын пушарта вилчӗ, пӗлтӗр 20 ҫын кӑна пулса. Пурӗ вара хӗл уйӑхӗсенче 49 ҫын ҫунса вилнӗ. Сӑлтавӗ – пушар хӑрушсӑрлӑхне уяманни. Ытларах чухне пушарнӑйсем кӑмакасемпе мӑрьесем кивӗ пулнине палӑртаҫҫӗ. Иккӗмӗш вырӑнта – электрохатӗрсем юсавсӑр пулни. Ҫавӑн пекех ӳсӗрле пӳртре пирус туртнипе вут тухнӑ тӗслӗхсем те сахал мар. Ҫанталӑк ӑшӑтнӑ май тепӗр хӑрушлӑх тухса тӑрать – шыв-шур хӑпарни. Улатӑр, Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗсенче уйрӑмах йывӑррӑн иртет вӑл. Кӑҫал ейӳ пӗлтӗрхи пекех пуласса кӗтеҫҫӗ. Хӗллехи уйӑхсем нормӑран пӗр-икӗ градус ӑшӑрах пулнӑ пулин те юр хулӑнӑшӗ ытти ҫулсенчи пекех 20-32 сантиметр, 130-50 сантиметр шуннӑ. Ку нормӑран икӗ хут сахалрах. Ҫӑлавҫӑсем уйрӑмах пулӑҫсемшӗн пӑшӑрханаҫҫӗ. Вӗсем тепӗр чухне ҫанталӑк ӑшӑтсан та пӑр ҫине тухаҫҫӗ. Иртнӗ эрнере акӑ инкек пулма ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Ҫӗмӗрле районӗнче автомобиль пӑр айне кайнӑ. Тӑватӑ ҫынран водитель ҫеҫ тухса ӗлкӗрнӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов ҫӗрулми куравне пӗтӗмлетрӗ. Вӑл нарӑсӑн 20-21-мӗшӗсенче ял хуҫалӑх пасарӗнче пулнӑ. Иккӗмӗш ҫӑкӑрӑн 120 сортне пахаланӑ кунта. Унсӑр пуҫне 60 яхӑн техника ӗҫне хак пама май пулнӑ. Раҫҫейри 18 регионти тата Беларуҫпе Германири предприятисем 74 экспозици хатӗрленӗ. Наука конференцине пилӗкҫӗре яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Хулара пурӑнакансем пурӗ 68 тонна вӑрлӑх туяннӑ. Ҫынсен ӗҫ вӑхӑтӗнче тухма май ҫуккине шута илсе ӑна шӑматкун та сутнӑ. Ватӑсене пулӑшма хула администрацийӗ ултӑ машина уйӑрнӑ. Ҫапах та ҫынсем Николаев урамне автобус ҫӳременнипе кӑмӑлсӑррине палӑртнӑ. Михаил Игнатьев ҫак ыйтӑва темиҫе ҫул ӗнтӗ татса паманнине пусарсах каларӗ. Ял хуҫалӑх пасарӗнче пахча ҫимӗҫ ытти ҫӗртинчен йӳнӗрех тата кунта ӑна ҫитӗнтерекенсенчен тӳрремӗн туянма май пур. Ҫавӑнпа та ыйтӑва ҫывӑх вӑхӑтра татса памаллах.